Сир халлаан дьахтар аһыытын үллэстэн, чэмэликэй күнүн былыкка саһыаран курус ардаҕын курулата кутар. Арай Амма эбэ өрүү да буоларыныы киэҥ дуолунан бэрт холкутук нэлэһийэ устар. Бөдөҥ таммахтары бүппэт далайыгар симэлитэ суурайар. Дьылҕа хаантан бэрт кылгас кэрчик кэмҥэ дьол утаҕын бэриһиннэрбит дьон ааттыырынан Мойоорус Уйбаан кыыһа Татыйаана Кэргэн ийэ буолар үөрүүтүн билбит Чычымах сириттэн букатыннаахтык баран иһэрин сэрэйбитэ буолуо дуо? Дьэ ол көһөрөр аакка бараннар айаннаан истэхтэринэ Нэксиэҕэ мин төрүт утуйбат эбиппин, ытыыр эбиппин. Ону баллаһана ити Харбалааҕы ааһан истэхтэринэ онно балыксыт оҕонньордоо эмээхин олорбуттар. Онно кэлэн кыратык тохтообуттарыгар үчүгэй баайы тымтай турар үһү. Ол тымтайы уу дьэ бу оҕоҕут эрэһин эрэйдэнэн иһэр, ону бу малгын биһиэхэ биэр эрэ диэбитэ эмээхин көрдөөтөрүн кытта биэрбит. Ону миигин тымтайга укпуттарыгар бурдук ханныыларыгар сүгэн кэбиһэр буола. Онно мин утуйан хаалбыппын. Оҕордук дьэ дьохсоҕон сирин көрдөҕүм дии эптэ. Дьэ итинник Дьэ бу курдук кэнэҕэһин саха амтаннаах аһа сандалыга дэлэччи-хоточчу тардылларыгар сүҥкэн өҥөлөөх буолуохтаах асчыт Иннокентий Тарбахов иһити хомуһу кытта ситимнээх дьылҕата таайан, тымтайга угуллан, тэлиэгэҕэ тиэллэн олоҕун эриирдээх-мускуурдаах айана саҕаланар. Ийэлээх оҕо бастаан утаа аҕаларын дьонугар Тарбаахаптарга олороллор. Онтон Бэрээйигэ Уус Дьыыскалааҕы кытта дьукаахтаһаллар. Муосталаах нууччалыы быһыылаах ыраас дьиэни, долбууруга тэриэлкэлэр кэчигирээн туралларын одоҥ-додоҥ өйдөөн хаалбыппын диир Иннокентий Иннокентьевич. Оттон бу түгэн асчыт оҕо сааһыттан биир бастакы толору өйдөбүлэ буолар. Ону иһин үчүгэйдик олорбут ыаллар быһыылаах, ыраас чэбир баҕайылар быһыылаах. Ону мин биир түгэни өйдүүбүн. Бу Өктөөп бырааһынньыга эбит. Хаҥан хаар түспүт, дьэ, эмээхин хотонго таххыбыт үһү. Ийэм баллааны уол Өктөөп бырааһынньыгар анаан бэрэски буһараары мясорубканы энэ тэрийэ олорор. Мин остуол иннигэр киирэммин тугу эрэ оонньуур быһыылаахпын, ээ, ону үчүгэйдик өйдүүбүн. Арай мин ийэм илиитин уктаҕын аайы даа дьэ туора тыынар тыыннаах курдук Упрозова дьэ дьэ бөкүнүһэ бөкүнүһэ дьэ мээлэ чиэрбэ курдук кыймаҥнаһа кыймаҥнаһа таххаллар. Ону мин дьэ көрөн көрөн бараммын сылбыйыахпына һылбыйан һылбыйан киирэн бараммын дьэ илиибин мясорубкаҕа дьөл анньан кэбистим. Дьэ уол онтуган бу уол дьолбутун бу билигин да бу баар эбит. Оччолорго үгүс киһини суорума суоллаабыт сэллик ыарыы Татьянаны улам-улам кум-хам тутан барар. Өрөтөр буолбат, ыарыы обургу күөгэйэр күнүгэр сылдьар эдэр дьахтары олоччу сытыаран кэбиһэр. Мин ийэм ыалдьар да ыалдьар. Быыс быыһыгар сытар. Төрүт онно миигин чугаһаппаттар. Дьэ ону ыалдьар, ону буоллаҕына миигин сүгэн тубдиспансерга эм ыла кэлэр. Ура ыкпаҕайы дьэ сүгэн кэлэн, онтон төттөрү бэрээйи барабыт. Дьэ оҕордук гынан арай дьэ биир сарсыарда үчүгэй баҕайытык арай күн бөҕө тыкпыт. Мин уһуктан кэллим, арай уһуктан кэлбитим ийэм турбут уонна баттаҕа уп-уһун буолбут. Ону көмүлү оһоҕун иннигэр куурда турар, баттаҕа уһуммут. Дьэ уонна үчүгэй баайы хатта эрэ сэргэхсийбит курдук уонна баллааны дьэми сүүрэн кэллим, ону ол туохха ити Хамаһаарба Дуунньалаах ийэлэрэ Маабыра диэн баар эмээхин. Ол Маабыралаахха олоробун мин. Онно баллааны дьэ олордохпуна ол аймахпыт буоллаа дии мин аҕам ийэтин аймахтара. Инньэ гынан туохтаан ити туохпун ийэбин миигин бэйэлэригэр дьуккаа олордоллор. Онно дьэ уол балыыһа атаараары сылдьаллар. Ону төгүрүк остуолга олороммут аһаатыбыт, ону ийэм Дьэ тэлиэгэлээх курдук от тэлгээбиттэр тэлиэгэлээх ат дуу, оҕус дуу быһыылаах мин өйдөөбөппүн. Арай дьэ тэлиэгэҕэ олоттулар ийэбин. Уонна дьэ таҥаһынан көхсүн хаба барахтылар. Ону дьэ маамыра үчүгэй баайы маннык тутааҕа суох фарфор чааскыга чөчөгөй биэрдэ. Ону баран иһэн манан таммаххын туохтаар диэн бүттэ бүтэһик көрүүм ити. Онно баран баран Чөркөөх балыыһа төрүт уже тыына быстыбыт этэ. Олоҕун оҥоһуутунан аҕа амарах тапталын төрүт таан таһыйбатах уолчаан аны түөрт саастааҕар күндү соҕотох киһитин, ийэтин сүтэрэр. Онон олоҕо тута туора дьонтон тутулуктанар. Оройуоннааҕы сэбиэт быһаарыытынан тулаайах хаалбыт уолчааны Мэҥэ Алдаҥҥа олохтоох аймахтарыгар Ньукулай уонна Аана Хамаһаараптарга ииттэрэ биэрэллэр. Олорго дьэ көһөн иһэрбин эмиэ өйдүүбүн. Кыстык хаар түспүт этэ. Дьэ үчүгэй баайыты биһи икки атынан айаннаан иһэбит. Онно икки акката мин маллым-халым баар уонна балааны үс сүөһү батыһыннарыылаах этим. Үс сүөһү, уже үс сүөһү буолбут. Оҕо батыһыннарыылаах, оҕо кыттыстаҕым дии. Оҕо дьону баайын иҥинин барытын хамаараптар ылбыттара. Уол ылан бараннар оттон икки сыл ииппиттэрэ эбитэ дуу, үс сыл ииппиттэрин өйдөөбөппүн. Только өйдүүбүн, таһылларбын, арай биир периоду өйдүүбүн. Арай туох туох оскуола уопсайыгар олоробут оскуолаҕа ону былааны биир өттүгэр хаптаһынан быһысаһыылаах эмиэ учуталлар олороллор биир өттүгэр биһи олоробут ону былааны кыра оҕолоннулар улахан уол Ганя эбитэ дуу Ганя ону балаа ытыыр баллааны ону оҕону көрбөккүн иҥин диэн баран дьэ киэһэ аһылыгын бэлэмнии олорон просто үрүҥ көмүс луосканан дьэ төбөҕө биэрэр. Ону төбөм билигин чэр бөҕөлөөх. Ону баллаһана туохтаатылар. Мин ытыыбын. Ону баллаһаны дьэ оҕону эмиэ таҕастаан эрэллэр диэн анарааттаһара ыаллар истэннэр киирэн кэлэллэр. Ону ыла ылар даҕаны айаһын просто будду арбаҕынан арбахпын ылар даҕаны үүт уҥуһаҕын аһар даҕаны онно умсанньан кэбиһэр. Арай онно дьэ хабыс хараҥа, оччолорго кыраһыыл лаампа, дьэ хараҕым дьэ үөрэнэ, муоста быыһынан маннык туох кэлэр. Уол кэлбитигэр дьэ туох мин арай хараҕым дьэ үөрэнэн бар үөрэннэ. Арай үөрэммитэ бу муоста ойуутун курдук төгүрүк арай туоххара дьэ харах курдуктар олороллор. Дьэ мин айаһын саҥата суох айаһын олоробун туохтаах буоллаҕай ити диибин. Онтон Хөмүөбүн бурдук алҕаска таарыйдым, ара туорин чаҕай ылан баран айахпар укпутум, минньигэс баҕайы. Ара көрбүтүм чабычахтаах үүттэр олороллор эбит. Илиим бара турар. Били сым-сыраан буолбут илиим уонна дьэ били хаан-сиин буолбуппун тутан бараммын, отто уол онон дэлби марайдаатаҕым дии. Уонна айахпар айаһын өрдөөрүгабын ол укпатах киһи баар диибин да илиим барбытын бэйэтэ билбэтэ эптэ. Дьэ оҕордук гынабын дьэ ороон таһаардылар. Ороон таһааран олоруон да диэн баран просто халабаартан итии ууну ылан баран дьэ суун диир. Ону итии диибин. Ону дьэ муустаах уунан туохтаан мөлүтэн дьэ иһин уунабын. Онтон дьэ бар утуй диир. Кинилэр аһаан бүтэллэр, мин баран утуйабын. Арай үчүгэй баайытык утуйа сыттахпына, арай төймөҥ буоллум. Сэрдэ буолбут, уол саҥаһым уҥуһахтан чабычахтаах үүтүн таһааран күөччэхтээри гыммыта, били мин сыыҥ-сыраан, хааннаах илиибинэн тыыппытым марайданнаҕа дии. Просто кыйахана түспүт түспүт быһыылаах, ылла да уол чабычахтаах үүтүн миэхэ тоҕо ыһан кэбистэ. Ороммун просто умсаран арай биирдэ көрбүтүм ороммун миинэ ороммун миинэ сытар эбиппин. Үбүс синчэҕэ үрдүгэр дьэ кыырыктаах турар мин балааны харылаа да харылаа саҥа сааттаһабын да ааттаһабын диэтим. Хэптэ. Дьэ ити хаамай ити өйдөөбүтүм ити хаалбыта хэптэ. Онтон тураннар дьэ хайынын аны күрээн хаалар идэлэнним. Мөҕүллэр мөккүөрүттэн, таһыллар аһыытыттан сиик да буолан симэлийэн, салгыҥҥа да сайҕанан мүччү туттарар кыаҕа суох уол бара сатаан дьонуттан хаста да күрээбитин төттөрү булан аҕалаллара. 1951 сыллаахха Киэсэни дэлби сууйан-тараан баран акка мэҥээстэн Уолба детдомугар аҕалан туттараллар. Дьэ, онтон ыла ити Уолба детдомугар киирэн баран онно маҥнайгы нулевой кылааска киирбитим. Учуталым Ленин уорданнаах Семен Мафодьевич Кочкин. Ити Кеша Кочкин аҕата. Онон ити үчүгэй учуталларга үөрэммитим. Ону буоллаҕына Семен Мафодьевич диэн кыайан ааттаабакка Хыалай хаҥа дьылга дылы табаарыс учуутал диэн ыҥыттарар этэ. Ону дьэ биһи табаарыс учуутал дии-диибит эппиэттиир этибит. Ордук били тылбыт өҕүллүбэт буоллаа дии. Онтон химмиир киэ кэлин үөрэттэрэн кэбис сүрэ бэт куруук табаарыс учуутал буола сылдьыа дуо эрте. Ордук ону үчүгэй бааты ордук сылдьыбыппыт уонна Мавра Никитична диэн наһаа үчүгэй воспитателлаах этибит. Эпте уонна Онно биһиэхэ воспитателынан үлэлээбиттэрэ Винокуров Степан диэн элбэх баай оҕолоох-уруулаах киһи сэрии ветерана, Аҕа дойду кыттыылааҕа Винокуров Степан диэн үрдээх үчүгэйдик эмиэ биһиэхэ воспитателлаабыта. Бүтэһик дириэктэрбит Постников диэн этэ. Уолбатааҕы оҕо дьиэтигэр кини аан бастакы Саҥа дьылын көрсөр. Лаглайбыт күөх харыйа, үлэһиттэр сүпсүлгэннэрэ, оҕо аймах үөрүүтэ, Моруос оҕонньор хаһан да харахтаабатах эгэлгэ маскарааттара киниэхэ барыта сонун, барыта дьикти этэ. Биһитини тула олохтулар. Ону буоллааны ким биһиэхэ пуобардыыр ким Байымжина Мария диэн баар этэ уонна биир буоллаҕына эмиэ хаҥа кэлбит повар баар этэ Усаатаптар ийэлэрэ быһыылаах этэ. Онно мин көтөхтөрө олоробун. Бу көтөхтөрө олоробун. Ол көтөхтөрө олордохпуна дьэ маскарааттар киирдилэр. Оо, онтон куттанаммын айаһын дьэ киниэхэ хабам түһэн бараммын олоробун. Төрүт чугаһаппаппын кими даҕаны харылаа да харылаа буолабын. Дьэ маскараат бөҕө киирдэ тыы дьэ бу туох буоллахтара диэн маскараат диэни билбэт буолла хаҥа көрүүм. Туох да мин көрдөхпүнэ айаһын дьиннээх абааһылар дьэ кыыллар киирэн кэллилэр. Онтон туран дьэ Дед Мороз киирдэ хаҥа дьылы оччолорго Эбиһээтини Дед Моруос отчуоттуур эбит, өр баҕайы отчуоттаата, онто Хаҥа дьылга уол докумуонун туттарда, онтон туран дьэ халааскалаах этэ, онно дьэ туох хаһыат бурдук уулааһыныгар мампысыа кэмпиэти кытта маннык аҕыйах печеньелээх подарок биэрдилэр. Ону мин төрүт туох маскарааттарынан түҥэтэллэр, миэхэ биэрэ сатыылларын төрүт куттанан ылбаппын. Ону уол көтөхтөрө турар уол Саатаптар ийэлэрэ ылан миэхэ дьэ хиэппэр буту ууран кэбистэ. Дьэ ылан көрбүтүм арай кэмпиэт эбит. печенье. Хайа өссө манныгы биэрэллэр эбит диэн дьэ биири ылан дьэ өрдөөн эмэн баран кистээн кэбистим. Ити баар уонна иккиһэ буоллаҕына туох арай кубанские казаки кэллэ киинэ. Ону наһаа үчүгэй өйдүүбүн. Ону буоллаҕына колгос правлениетыгар оҥордулар. Ону буоллаҕына онно кургаан баар, ол үрдүгэр буоллаҕына Сэрии кыттыылаахтарга памятник баар, ону күн уол детдомтан тэйиччи куула диэки. Ону будду бараммыт, онно дьэ барыахтааххын. Ону миэхэ хонум да суох, бэргэһэм эрэ баар. Ону кыһын, ону буоллаҕына ким Павлов Гоша диэн эттискэ үөрэнэр уол оччолорго шептаһаллар кыра оҕолору. Ону мин кини, киниэхэ кини миигин көрөр. Уон мин Киэсэни үгэн дэддьэбин диэн баран, оронтон баата хуорҕаны ойутан тардан миигин уулаан баран, халааскаҕа былы кэлгийэн баран соһон, онно иттэ. Онто халааскатын уурда, онун ылла. Мин кини, кини аттыгар олорон ол кубанские казаки көрбүтүм. Ити астынным. Уолбаҕа баар оҕо дьиэтэ 1953 сыллаахха сабыллар. Онон биэһонтан тахса тулаайах оҕону Чурапчынан, Хаптаҕайынан, Суоттунан үс аҥы тарҕаталлар. Киэсэни дьылҕата Хаптаҕайга оҕо тууп санаторийын дьиэтигэр аҕалар. Хаптаҕайдааҕы сыллартан Киэсэ Тарбаахап инники дьылҕатыгар быһаччы ситимнээх биир кэрчиги ахтан ааһар оруннаах. Өскөтүн бу түгэҥҥэ баара-суоҕа уон саастаах тулаайах муҥкук уолчаан атыннык толкуйдаан хамсаммыта буоллар, кини олоҕо букатын да туспа ураты суолунан иэҕиллиэ эбитэ буолуо. Дьэ миигин Протодьяконова Матрена Егоровна диэн учутал эдьиийдии балыстыылар, онтон кини аҕа. Аҕата эбитэ дуу, туоҕа эбитэ мин билбэппин. Протодьяконовтар диэн айаһын хаптаҕай бөһүөлэгин сис ыаллара. Олор дьэ киэһэ аайы биһиэхэ баспытааталынан кэллэ Матрена Егоровна. Ону кини наар ааҕар кинигэтин хаалларбыт буолар табахсыт. Ону оччолорго готовай бөппүрүө ити табах суулуур чараас кумааҕы баар буолар эбит. Уол онтугатын иһин хааллар хороҕор туох эрэ чытараах хаалларар, ону миигин ыытар. Ону ыытар, уол ыытан баран биирдэ эрэ хаалларда, онтон киэсээ дьэ эйигин мин ийэлээх аҕам наһаа билээбиттэр, биһи эйигин үөрэхтээх киһи оҥоруохпут, иҥин онон эйигин дьэ биһи оҕо гынан ыытабыт диэбитэ. Мин кулгааҕым эрэ истэн хаалла, ээх диэбиппит. Хаттар үчүгэй дьиэҕэ сылдьан үчүгэйдик иитиэхпит иҥин диир буоллахтара дии. Онтон туран дьэ наһаа соһуй диэтим, онтон дьэ уже ити кэпсэл дэриэбинэни туоллаҕа дии. Дьэ Тарбаахап Киэсэни бу Протодьяконовтар Матрена Егоровна оҕо гынан иитэр үһү диэн. Онтон дьэ ылыахча ылбат, мин кэтэһэбин. Онтон туран дьэ биирдэ түүҥҥү ньээҥкэ онно чүөчэ Настя диэн баара. Ону ыйыттым. Ити миигин кинилэр оҕо гынан ыллахтарына Тарбаахап диэн фамилиябын хаалларыахтара дуо диэтим. Тыы ону хааллараары оҕо гыныахтара дуо? Кинилэр эн Протодьяконов диэн буолуоҕун ааккын хаалларыахтара, аҕан аатын хаалларыахтара, фамилиян эннэ Протодьяконов диэн буолуоҕа диэбиттэригэр. Просто наһаа хомойдум. Төрүт хомойдум. Ис испиттэн айаһын билбитим буоллар, тоҕо мин итини эрдэ ыйыппатаҕым буоллар диэн наһаа соһуйдум. Онтон тураммын дьэ дириэктэргэ приемҥа киирдим. Киирэн бараммын мин кинилэргэ оҕо буолбаппын, мин бэйэм фамилиябын илдьэ сылдьабын, мин кинилэргэ оҕо буолбаппын диэтим. Дьэ Матрена Егоровна миигин ааттаста, онтон мин иннибин биэрбэтим, онтон ыла оказывается куһаан майгылара көстөн таҕыста. Дьэ онтон ыла Туора детдомҥа уоруу таххыбыт буоллааны мин буолан иһэбин, туора алдьаммыт буола Тарбаахап алдьаппыта буолуо диэн наар куһаҕаммын эрэ оруур чүөчэ буола хаалла. Онтон туран ону билэн үрдээ үчүгэй дириэктэр буолан уол Ефимов диэн этэ. Кини миигин ылла даҕаны путевка кэлбитигэр сэттэ оҕону Крымҥа Евпаторияҕа атааран кэбистэ. Киэҥ сиринэн тэлэһийэ, ыраах аартыктарынан айанныы илик саха тулаайах оҕолоро аҥардас нэдиэлэ усталаах айаннарыгар харахтара аһыллан, өйдүүн-санаалыын сайдан, дьэҥкэрэн аналлаах сирдэригэр Евпаторияҕа тиийэллэр. Евпаторияҕа сарсыарда сэттэ чаас саҕана кэллибит. Ону дьэ дириэктэр бэйэт ону телеграмманан ыытар быһыылаах дириэктэрдэрэ кэлэн дьэ көссөн автобуска көссөн дьэ аҕалла аҕалан баран биһитини ийэттэн төрү үгүнньахтаан баран дьэ барыбытын бары көрдүлэр. Туох баарбытыттан анализ бөҕөллүлэр. Онтон дьэ баанньыкка киллэрэ хууннардылар. Хууннаран баран хууннарыахтарын иннинэ дьахха үчүгэйдик оччотооҕу Хаптаҕайга уонна Саха сирин детдомнарыгар бэскиэ диэни оҥорботтор. Детдом оҕото буоллун да кыыстыын уоллун тараҕай сылдьаҕын. Ону дьэ син баттахпыт үүнэн кэлбит ити ону буоллаҕына дьэ алдьархай маҥнайгы прическаны кини онно мин билбитим. Дьэ миэхэ дьохо үчүгэй дьиэкилэттэ арахпаппын. Наһаа үчүгэй курдаҕанан маҥнай бэскиэлэммит киһи. Дьэ иһилбин иһилбэй тарбахпа иһилли-иһилли дьон баттахпы ытыар да ытыар Онтон туран дьэ арай остулубайга дьэ билигин аһыы бараҕыт завтрактыы диэтэ. Дьэ тиийбиппит бир тоох да маҥан скатерынан хабгыллаах адьахо үчүгэй дьэ барыта прибор бөҕө өҥүн бөҕө арыы-арыы иһитигэр турар хаахыр-хаахыр иһитигэр турар корзинаҕа маҥан салфетканы хабыылаах килиэп турар уонна барбытыгар салаат уурбуттар. Онтон дьэ иэтибит. Онтон да дьоххо үчүгэй пюре, картофель пюрелаах котлет аҕаллылар. Уонна дьарыылаах килиэби мотуччу иһэн таҕа ону аа үчүгэй баҕайы дьиэ курдук туох иһиттээхтэр эбит диэн. Онтон эбиэтэ этэ да барбаккын. Оҕордук онно туохтаабытым мин. Евпатория итини биэрбитэ. Күргүөмнээх олох үөрэх быыһыгар оҕолор Симферополь, Ялта, Севастополь, Алушта, Одесса куораттар музейдарыгар, хартыына галереяларыгар сылдьан бэрт үгүһү үйэлэригэр харахтаабатахтарын көрөн-билэн, атын дьоннуун алтыһан, билсэн, сотору кэминэн бэрт чобуо, нууччалыы быһаарсар дьоҥҥо кубулуйаллар. Бэйэбин үрдээҕин туохтуур буоллум, көмүскэнэр буоллум. Ону биирдэ биир уол устуруойдаан баран истэхпинэ туох доруобай улахан баҕайы оҕо ону өтөн мин этэрээт баһаатайа буолла ону кыратык киэптиирим да буолуо ону дьэ туохтаары ылбытыгар өссө он меня будет командовать якутская порода диэтэ инньэ диэбитигэр мин ыллым даҕаны хараҕын икки ардыгар саайан кэбистим дьэ көҕөрөн хаалла Иккиһин хайаары гыммыппыт воспитатель кэлэн буойда өссө баһаатайгын иһин киэһэ айаһын дружина советыгар көрүллэҕин диэн буолла. Ону он виноват диэн буолла. Биир кыыс эттэ, это он сам нападал на Иннокентия Кеша диэтилэр. Дьэ ону ол диэбэтилэр миигин киэһэ дьэ киэһэ аайы устуруойдаталлар. Онно отряд баһаатайа дакылааттыыр туох да происшествие таххыбата диэн мин тиийэн бараммын дакылааттаатым ону ханнык да происшествие таххыбата диэн истэхпинэ что что было бары билэн олордохторо диэтэ ну я того парня между глаз дал за то что он миигин маннык үөхпүтэ диэтэ ону дьэ Хэбилигин советка киирэ совет этэрэ дружины эйин дьүүллүүбүт диэн буолла. Дьэ тугу дьүүлдэ киирдибит дьэ бары олороллор. Дириэктэр детдоммут дириэктэрэ баар. Дьэ олордубут дьэ туох накааһы биэрэллэрэ буолуо диэн дьэ кэпсэттилэр ыйыттылар дьэ хайтаҕын иҥин диэн. Онто уолу ыҥыран ыллылар. О хараҕа көҕөрөн хаалбыт. Ону что случилось диэтэ. Э, я сам виноват диэтэ. Ону чё диэтэ, ону иккиэммитин ыллылар даҕаны иккиэммитигэр миэрэ биэрэн кэбистилэр. Дьэ бу курдук ардыгар хайҕанан, сороҕор сэмэлэнэн биир сыл Евпаторияҕа үөрэнэн дойдуларыгар төннөллөр. Бу кэмҥэ Хаптаҕайдааҕы дьиэлэрэ сабыллан, аны Ньурба оҕо дьиэтигэр утаарыллаллар. Ньурбаҕа тиийэн наһаа үчүгэй Эмиэ дьоннору кытта билсэн уже онно улааппыт оҕо тиийдим. Онно активист бөҕө эҥин бөҕө буолан наһаа үчүгэйдик Ньурба детдомуттан дьэ мин миигин 16-ны туолла даҕаны уже детдом оҕотун таһаараллар ону мээлэ ыыппаттар. Уже ханнык эрэ профессияны ылыахтааххын. Инньэ гынан биһи сэттэ оҕону Иркутскай фабрично-заводское училищеҕа ыыттылар. Онтукпут тимир суол киэнэ эбит. Ону баллааны дьэ куоракка аҕалаллар. Куоракка аҕалан Министерство просвещения оччотооҕу Шадрин диэн олороро. Ол киһи биһитини приемнаата. Ону баллааны Ньурба детдомугар дядя Коля диэн повардаахпыт. Ону мин повар буолуохпун баҕарабын диэн. Ол онно бараҥҥын айаһын этээр, баҕаҕын этээр, тулаайах киһи детдом оҕотун тылын истиэхтэрэ айаһын онно ыытыахтара диэбитэ. Биир даҕаны училище миигин повар үөрэҕэр ылбата, хойутаата диэннэр. Инньэ гынан. Арай мин дьолбор ол кини Холбоско звание гынар. Оччотооҕу Холбоско индивидуально ученичествонан ылаллар. Например, ученик сапожника, ученик портного, ученик повара диэн. Мин дьэ Намҥа ол райпо председателя Местников Гаврил Осипович арай кэлэн олорор эбит Азаров диэн холбос председателигэр. Ол холбоско звонии гыммытыгар тыый да биир оҕо повар буолаары гыммыт. Дьэ ону ханна стройу гынабын диэбитигэр э миэхэ аҕал мин Намҥа диэммин кинини үлэһит оҥоруом диэбит. Иннокентий Тарбаахап инники олоҕун түстүүр түгэн биир түгэн. Манна үгүһү быһаарбыта. Кэм, туһааннаах дьон биир чыпчылҕан түгэҥҥэ алтыһыларын түмүгэр эдэр киһи аналын көрсө, дьылҕатын оҥосто Нам сиригэр айанныыр. Ити 1962 сыллаахха балаҕан ыйын 14 күнүгэр этэ.